Imma-k ma s-tnnit? Iɣ iyi tsamḥt a sidi, taɣawsa nna s nnan middn ad twat niɣ snat, ra nn-aywnnan d umin kan. Awa kraḍt wal, kkuẓt, smmust ar sat, illa ɣin ma ittuynnan. Ukan ccwar kan. Amawal iggran, winnun a sidi ad gan. Iga-t lḥal. Tuẓamt ɛyat. Mac tagallit mqqurn, ur sul tslit daɣ kra wawal f uɛyalat ar tt-ineqqen ɣar kiɣ tfuka. Ig-it ma fell-as nnan tikerkas niɣ iṣḥa. Nekkin a sidi lqaḍi, is kan ɣef lawn irguten imerwasen d nniɣ nniɣ. Awal ɛyad ibayn ubukaṭ. Ki ɣilad iɣ t-inna Ṛebbi azekka, ra tɛelmt imɣaren d lumna, tɛelmt ijerrayen, tɛelmt isebbaben, tɛelmt inḍalaben. Ad tesɣelt iẓem uẓẓal Lḥasan, iɣ iffuɣ d iɣ ikcem, mani ira d mani tekkan. Waxxa a sidi. S ɣikan ẓẓar nḥuddu taqqurt-ad neg iẓẓaẓa atmi. Inna. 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 Is ay tesfitt a inna? Fiɣ-am lɛahd n Ṛebbi a inna ar d am-kkaɣ aɣras. Inna. Is ay tesflitt? Sflḍɣ-ak a Yuḥenna. Sflḍɣ-ak a Yuḥenna n tasa-nu. Lḥasan-inu. Ini-yi, ini-yi kra lli ra issifsus aṭṭan-ad iẓunen f tasa-nu. Ini-yi, ini-yi kra wawal lli ur ra issrku udem n lɛulama d ccrafa d mad urun. Sawel a yiwi Lḥasan. Ini-yi kra wawal lli ra issefreḥ ul-inu. Ur s iffeɣ ṛṛuḥ-inu. Uhu a inna, a kem inejja Ṛebbi. Sfeld-iyi a inna. Iɣ t akk yumen Ṛebbi, hati ɣilad hati tubɣ. Iga-t lḥal. Ukreɣ. Ukreɣ yad lliwi lli ukrnin. Tigira ur a sul smestiɣ ngr willi hercnin ula willi ɛdlnin. Max a yiwi, max ar ittaru ugrez amiḍan? Mad ak-t-id igman? Ad terwit udem n ccerfa s ikulyan. Ssuref-iyi a inna. Tsamḥt-iyi a baba. Tsamḥem-iyi a igerramen n ccerfa. Tsamḥt-iyi a Sidi Ṛebbi. Nekkini a inna ur riɣ abla taddart ɣ lehna. Tict tsut, terḥemt. Ttahaleɣ. Awiɣ-d kra yelli-s n midden d lḥecma d lɛaraḍa. Ma kem-ittekkisn ɣ tmmara, azneɣ-kem ad di-tḥujjut. Lxyar i ma s ay tefru warraw i baba-s d ma s iɣ sul llan, iga-t ad ten-yazn ad ṭufen lkeɛba, ẓurn-d lqber n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Tubt a yiwi, rad ak-isamḥ Ṛebbi. Lliɣ ak-samḥeɣ, rad ak-isamḥ a yiwi. Iɣ iyi-tsamḥt a inna, Ṛebbi rad iyi-isamḥ. Samḥeɣ-ak a yiwi, ɣ ddunit ula lixert. Aws-iyi ad nkreɣ. Bismillah. Ɛqed a inna. Ɛqed. Ad aɣ-isamḥ Ṛebbi a tarwa-nu ɣwilli aɣ-urunin, lliɣ ntukz i bba Sselṭana ma f isker Lḥasan taberrant-nna, d ma f ay ittaker iwis, abla issan f ma s itmmara. Tamẓ-as afus, tizwir-as s uḥanu-ns. Wah, deg aqdim ad tga nqerda. Mani tsir tekka? Cwan awad ar ittili ɣar da imɣaren d lqeyyud. Xtad a sidi, tinin ad tga. Tefka-yi-t-id as tt-zzenzeɣ. Kullu nqerd lluban n lḥurrayt. Tekfa-yak-t immi-k? Max iwis mmi ad tgid ma twalad? Nekk a sidi giɣ iwis-iyi ya lɛalim ad t-irḥem Ṛebbi. Amin. Isem-as Sidi Ibrahim. Mac nekk ittuyssaneɣ dar midden s Lḥasan n Sselṭana. Lḥasan n Sselṭana? Ma k-zayɣ nasta, ẓriɣ la ḥgik awal. Uhu, Is ka ad ig lxir-a, ur kullu dari ɣid yujad. As trit teqqelt ɣid ad dduɣ s tgmmi ad ak gis awiɣ iqariḍen ɣila. Waxxa a sidi, nekki nit ur zribɣ s mani. Mac ur iyi tnnit a tig n lqerḍ ad mnck a iga? 3000 ryal. Ukan ur kullu dari ɣid llin. Ggawr ɣi. Mekki? Wa Mekki! Nɛam a sidi. G lɛemmart i urgaz ad, hayyi uriɣ-d ɣila. Waxxa. Azul. Azul. Izuzɛa lḥal ass-a. Ur zund iḍgam. Ad aɣ iḥfeḍ Ṛebbi lhif d tmeẓla. Awa kiyyi, إن بعد العسر يسرا. Ḥtta kra n tɣawsa ur ntabbu f Ṛebbi. Ncekr Ṛebbi. Ml iyi, u man ad tgit? Ur jju k id iwint wallen inu ɣi. Acku nekk a iyan anḍaf n ssuq. Lmekki. Uhu ya Ṛebbi, u ɣid nit ad giɣ. Ɣar is ur tɛemmar yan. Lḥedd inu tigmmi. Mani za twalat? Nekk a igan Lḥasan n Sselṭana. Yiwis yan lɛalim immuten iseggasen f iseggasen ayad. Lḥasan n Sselṭana. Ma ken za yaɣen a midden? Ẓriɣ ken wanna mi ka bedreɣ isem inu, ibbi gis wawal. Max mad awen isker Lḥasan ad n Sselṭana? Wanna sidi lqaḍi, iffuɣ-t ccek is da ma kra iga. Wah, ur cekkan ddwan-a wanna nxert. Mani tsers tekka? Imma iffuɣ-t ccek is Lḥasan n Sselṭana iga? Lḥasan n Sselṭana a sidi, nettan a yan. Imi ns as t inna. Nniɣ-ak a sidi midden ɣ a ttinin kra, alsen ad t-ɛawden as da. Awa illa ɣin kra. Nkrem-awen d urgaz-a. Tawim-t-id netta d ma issili. Teɣrem-d ula i willi tsers ccek-anni. Iɣ fell-as ṣṣeḥḥa xetta, ra s-tifru ifru tilli zrinin. Ḍalbeɣ-ak a sidi Ṛebbi, ad as-tsexxert ula zzman-ns. Tsahelt-as kra yelli-s n midden ifulkin iɛedlen, iḍfren ddin-ns. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ibba Sselṭana! Ibba Sselṭana! Ibba Sselṭana! Is iṣeḥḥa wawal ad lli mu sfiltɣ f Lḥasan? Ay Ṛebbi sslamt a ḥenna. Ma mu tesfelt? Nnan ittyamaẓ ɣ ssuq. Yuker kra. Awin-t s tgemmi n lqaḍi. Yuker kra s tgemmi n lqaḍi? Wak, wak, aɛgid lbaḍl ar iṭṭar. Yiwi Lḥasan, iggul tagallit-ns. Ur nn itegg afus-ns f tɣawsa lli ur igin tins. Yalla aɛgida. Yalla mun didi. Ad ur ḍerɣ uɣaras s tẓmit-ns. Yalla. Waxxa. Yalla. Mac tḍelbt as kra? Ḍelbeɣ aɛgida. Ḥejbeɣ. Ɣnebreɣ. Lliɣ ur ta uruɣ. Yalla aɛgida. Yalla mun didi. بسم الله. ايوا عقد، عقد. بسم الله. ايوا، ايوا. عقد كاين. بسم الله. عقد يخفن، عقد. ايوا. حالك تقرا. عقد مكا. ايوا، ايوا. Tirgin yad lli ur rad ffaln tabliɣt. Ur ttin gik tamɣ. Sawln willi sawalnin. Sawln i ẓẓnẓam. Acku riɣ ad zrbɣ ḥ leḥkam. Ɣaṣṣɣ d iwis n Sselṭana tɣuyd ɣ uxsan. Wallah a sidi lqaḍi. Fis sayf-is! ايوا، ايوا. ايوا، عقد. عقد. Aql i ibba Sselṭana. Hani ur iskr yat, ur iksud yat. Ksudx, ksudx srs a Ɛgida lbaṭl. Ksudx ad ẓẓimẓimen wuccan ɣ imawn-nsn tarwa izmawn. Uhuy, uhuy a ibba Sselṭana. Aṭmur ihuy mayan. Gn rrja ɣ bab ignwan. Nttan lli igan lqaḍi lli ikkan f kuyan. Ya Ṛebbi s tlila ḥnnanin. Amin a Sidi Ṛebbi. Ḥurmank. Bismillah. Yalla a Ɛgida. Haybatn. Aqb, aqb. Sskcmat d willi yukr ad ḥaḍrn i lqiṣaṣ-ns, d ad sfldn i laḥkam-ns. Yalla, kcmat. A sidi, ur rad ngara lḥeqq-inu, sidi, ad iksa. Yan s yan. Iɣ tḍr tfunast dat tigut n ijnwiyin, mad ak ittakren kiy? Walu a sidi. Ur ittakar yat. Zur akk dari ma ittakaren. Mad ak za issɣin ad tkcmt s ssḥam? Nekk giɣ ɣar yan middn. Awa nnan yallah s ad tgim ɣinagan, nniɣ-asn yallah hat. Zayd lkm lhemm-nk. Iɣ ak nnan azkka lɛid tɛjnt. Amma kiy, mad ak ittyakren? Nekk a sidi lqaḍi. Nekk a sidi lqaḍi ittakar-iyi ufullus. Ukan? Afullus, iɣ tnnit afullus. Afullus abeldi bu tcicit bu tukaḍ. Ma rad ak-iniɣ a sidi lqaḍi. Aɣar aḍar-ns ɣ uck. Yudak. Amma kiy? Bwajbir a sidi. Igr yan s iẓran, azekka yan ixwa jbir ula ma gis illan. Ssuref-iyi a sidi lqaḍi, ad ak-nniɣ ma ijran. Fis a yiwis n Tadgalt. Fis ar nssen mani mu hwant. Yiwis n lɛalim Sidi Brahim ayan, lli k isseɣran, d yiwis n tacrift Sselṭana n Ayt Ujerrar. Iga lḥram f ufus n lqaḍi ad utn udem n yan. Ur ta fell-as iṣṣḥa d tukerḍa. Yiwi ayan. Yiwi. Tuɣẓant. Iwi mad iga lliɣ ur ta yukr. Ɣilad iwis n lmexzen ad iga. Lmexzen ira t-irebbu, imla-s aɣaras iṣḥan, lliɣ fell-am ikka kemmi. Mlat-iyi ɣer ma ɣ tumẓem yiwi. Yukr yad lli inakr. Acku ur llan inagan. Ɣaṣṣad ittyamaẓ. Ittyamaẓ f nnuqrt. Hati. Zzif ugayyu n wayan. Nnuqrt-an lli gis illan, nekk ad as-tt-ifkan. As-tt-izzenz, as-isker zzman-nnes. Ɛgida, ssen kullu ma dari. Ẓẓu ɣenja s tseksut, ar timlsa d nnuqrt. Iɣ tga tinem, d kemmin ad as-tt-ifan. Iẓḍart ad iyi-tinit mad illan ɣ ukris-an? Ya sidi, sawel Ɛgida. Tessent kullu ma dari. Ɛgida, ma s ad tinit? Ɛgida Mbark a sidi lqaḍi. Zdeɣ ma isul urgaz-inu lliɣ immut, ur jju d nekk a sidi iqbeln f ugayyu n tadallit d tkerkas d txendallas. Ma tessent ɣ nnuqrat d lluban i yibba Sselṭana? Awa sidi lqaḍi, ma rad ak-iniɣ. Sidi Ṛebbi igan yan. Dars a sidi kraḍt tfallatin n nnuqrt ittgran s lmerjan. Tili dars a sidi yat tfillit n nnuqrt n lḥasani ittgran s lluban. Tili dars a sidi ula yat takkest n nnuqrt iṣfan d s ibezgan. Ili dars a sidi yan lmecbuḥ n tmellalt d ixursan. Hada sidi lqaḍi inagan. Iɣ skarksx, a gis ittibba ugayyu-nu. Awi-d ukris-an s ɣ trẓemt. Yuda. Ssuref-iyi a Bba Sselṭana. Nniɣ-awen yat tarwa n lɛulama d ccerfa uqrat-ten. Uqrat-ten. Wanna sul innan kra ngar f Lḥasan, nekki kra yid-sen mrad is-iskar. Ssuref-iyi a Bba Sselṭana. Ula kiy a yiwi Lḥasan. Kemmin a Ɛgida, a kem-ig Ṛebbi d inagan n ddunit ula wi lixert. Amin a sidi. A k issrbḥ Ṛebbi. Nekk a sidi, ur nniɣ abla ɣaylli f i yissɛlm Sidi Ṛebbi. Zaydamt. A knt issana Ṛebbi. Waxxa a sidi. Ma s a sul ɣid tqqlm kunni? Ffɣat amnid inu. Yallah! Kiya Si Nqqurt tmunt Lḥasan. Tfrut as ɣaylli f tmcuckam. A kn ihna Ṛebbi. Ixlḍ umdawl yad issfaw islm aman, immrk s lḥlal d lḥram, ur sul imzallal ufgan ma iskirkisn ula ma iɣẓan. Ibba Sselṭana af tfa Nneqqurt i Lḥasan, d as tt inn izzenz, yamẓ at ig-ns, iskr srs zzman-ns. Irwas a tarwa-nu, is ira Ṛebbi a iɣfr i Lḥasan, acku yan iɛṣan itub, iẓḍar Ṛebbi ad as iɣfr ddunub. Lḥemdulillah a ɛemmi Musa, lliɣ ad ittr Ṛebbi afgan ɣ imi n tggurt n jahannama. Ur icqqa f Ṛebbi a ig lḥal ɣikann, mac ɣaylli igan tacaga, turri-d ibba Sselṭana ɣaṣṣan dar lqaḍi, tḍr tmmt fell-as yat tsga, ssutlnt-as taǧǧarin. Lḥasan isekkus dar ugayyu-ns ar fell-as iqqra Lquran Lɛaḍim. Lḥaṣil, Lḥasan ɛḍbnt-as tilli zrinin tilli d uckanin. A fell-aw wawal a tarwa, ad tent kullu iɛḍl Ṛebbi. Inat a tarwa amin. Amin. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله العظيم. Lḥasan inu ur iga mak. Yak a iwi? Rad ttẓallaɣ d iḍ d uzal ar kem yakwi lḥal. Samḥ-iyi a inna. Samḥ-ak a iwi d iḍ d uzal. Is ak ifka urgaz-lli atig n nneqrt? Ih a inna, ifa-yi-tn. Ad as isamḥ Ṛebbi. A iwi, iɣ trit a yi yakwi lḥal, seg tẓrt illi s medden tskrt zzman-nnek. Ɣilad a inna ur aɣ d-yaṣ tjemmaɛin. Ɣilad as t tawit ɣ ṣṣaḥt-nnem ar kem yakwi lḥal. Iskr Ṛebbi mya n ttawil. Ra sul tinkrt in ca Allah, tbitt f iḍarn-nnem. Ar issrxaw yan s imi-ns taɣawsa nna ran, mac ɣaylli iga Ṛebbi d ṣṣaḥt, ar itcqu ya yussrn iɣ iḍra ad nkrn. Izri yan wass, zrin sin, aylliɣ iga lḥal imalas, ibba Sselṭana tkudi ukan sul ɣ tgmmi, ifa-yas Ṛebbi taǧǧart-ns Ɛgida ar tt-ittnara. Awa tazduyt wis setta ussan, lliɣ d iẓẓul Lḥasan ɣ tmzgida, yurri-d s tgmmi, yaf-n dar mas ibba Ɛgida. Ɣar mmaɣ a ibba Sselṭana, ad tsut imikk ad n tkfayt ad izuzwan, hati trwit g uḍi d tcaga. Sun sun ɣir yan snat tugmimin. Ɣir yan snat. Ya Allah, ya Allah. Irḥem Ṛebbi willi kem tflnin. Amin a ibba Sselṭana. Winɣ ula win. Ula kullu ma igan amuslem. Ini-yi, ma ikka Lḥasan? Tizma ad ikcm ayad. Is ka idda s tmzgid a iẓẓall tigẓin ad t issrbḥ Ṛebbi. Amin a ibba Sselṭana. Bismillah. Inna. Ibba Ɛgida, nzziwz-kem ula kemmin. Uhu a iwi, ur iyi-tezziwzem s umya. Max managu teḥtijji yan leḥbab-ns, amr ass-nt ass-a d wass n lferḥ-ns. Ad am ixelleṣ Ṛebbi a ibba Ɛgida. Amin a iwi. Inna, Is tmḍarat cwiya? Uh, labas. Swiɣ ukan imik n tkfayt. Bba Ɛgida? Tɣzan-ak. Uhu, labas. Mac iqqan d iwi-t f uderṭal n tmzgida. Max a bba Ɛgida? Ad t-id-tsaqsat ɣ usafar n tnaḍuḍt-ad. Ad ur ig ɣaya tciyyir n willi ur ɛdlnin. Tinit-as a iwi ad ak-ira kra n leḥjab, neɣ d kra n lḥers, neɣ d kra n arig ig-it. Hiya, ad ftuɣ ɣilad a bba Ɛgida. Zayd a iwi, fiɣ-ak rrḍa. Awa hak min ɣin. Inna-t-id ad d-wrriɣ. Zayd a iwi, fiɣ-ak rrḍa. Ad ak-izgur igru-yak. Awa a bba Sselṭana. Ṛebbi, Ṛebbi. Kullu ussan-ad ur ad ttinin midden abla Lḥasan n Sselṭana isala taẓallit-nnes d ddin-nnes. Ikcem bedda timezgida. Tgigi yesserbeḥ Ṛebbi. Amin, a bba Sselṭana. Uhu ya Lḥasan. Ɣayan n tciyyir d lejnun iga ɣar awal n willi jhelnin d willi ur fhemnin. Ur tella ɣ Lqur'an kra n ṣṣurt ula kra n laya lli ittinin lejnun ar kecmen afgan. Idker Ṛebbi ljenn ɣ Lqur'an mas gan yan ɣ lxalayq-ns lli ixleq ad t-itteɛbaden. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Ma za tga tmaḍunt n yimast? Imik a iwi, ad ak-isamḥ Ṛebbi, isamḥ-aɣ ḥtta nekkni. Ar ttinin, af iẓẓiḍ waddag, asemmiḍ d lhif d irafan, afad da ifaj ddiks tanna illan. Iyyah a Ssi Ḥmed. Inna-k a Lḥasan, dars lɣyar tkṣṣad, ula sul bahra tcetta ula ar teggan. Inna-k krin-as iẓuran lli ittawin idammen s mallexf. Ittesgalli-as immuten ɣila. Ma za igan asafar-ns i Ṛebbi? Awa ɣayad izrin, d ɣaylli ɣ slemden lajdud-nneɣ, lɛenber ar issusɛu iẓuran. Tamment ar tessiwis ɣ usafar, acku tga agellid-ns. Inna fell-as Ṛebbi ɣ Lqur'an lɛaḍim, بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم: وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Ukan a iwi tɛemmert nniyt, tsebbibt. Amma ṭṭbib meqqurn dar asafar n kuyan, iga-t bab igenwan. Lḥemdulillah a sidi. Mani ɣ rad afeɣ lɛenber i Ṛebbi? Illa yan lxelq ɣ udwar ufella, ar as-ttinin Bubakr, iga g Uṭaṭa. Ar dars ittili lɛenber d lmesk. Imma tamment n tzuknnit a s tli s iyi-tnnit? Awa ma rad ak-ttiniɣ. Ar ttinin dar ufeqqir Sɛid ax sul illa uglif. Afeqqir Sɛid? Ur t-ssneɣ. Max adwar-ad nit aɣ izdeɣ? Yah, mac iẓli ɣ medden. Izdeɣ-n ɣ yat lɛerṣt ɣ berra udwar. Ar nit tekka timezgit lǧameɛ ar lǧameɛ. Awa sidi ad ak-ijaza Ṛebbi. Ra neg ɣ iḍarren-inu ar darsen. Ad d-yawi Ṛebbi lɛfu. Ɣass-an sul iwa-tt Lḥasan dar Bubakr Uṭaṭa, iseqsa-t ɣ lɛenber, inna-yas illa. Mac atig-ns iga-t 4000, ɣur-d 3000 lli yumẓ Lḥasan ɣ nneqqurt n mmas. Afella wawal iḍaleb Lḥasan lxelq lli iluḥ fell-as lɛar, lliɣ issen Bubakr izdem-as amuyr asafar, isamḥ ɣ lfeḍl, yamẓ lasmar. Ma s ra zzayẓeɣ a ɛemmi Musa tamment iɣ ifka lɛenber atig n nneqqurt? Iga-t lḥal. Ifra Lḥasan ɣ lɛenber ɣaylli iṭṭaf d ɣaylli dars illan, ur issen tamment is nn tella ɣ ufus iḥennan, neɣ d ɣ ssellat immenɛan. Iqqen allen-ns irẓem-tt-in bab igenwan, iddu dar ufeqqir Sɛid. Ma ɣ a tseqsat a iwi? Ya urgaz isem-as afeqqir Sɛid. Ntta nit ad. Ma k-id-yuznen? D ma tgid, d ma trid? Yuzen-id dark a sidi ṭṭaleb n tmezgida. Giɣ yus n tacrift. Isem-as ibba Sselṭana. Imil a sidi tuḍn ussan-a, tmmut a sidi fllas yat tsga. Ur fllax tacka. Aywa? Nacka a sidi f Ṛebbi-ns mammi fllas. Nkkni s kan ra nsbbib, awal imil izzugz-d Ṛebbi lɛfu. Wt awal ɣ uflla. D ma f tuckit? Mad illan ɣinna kiɣ tuḍn ula ɣ tṣḥa? Inna yan a sul dari illan a sidi, d Ṛebbi, ur dari la ultma wala gma. Ikṣuḍ ɣ as tt-tawit tmaḍunt-an d lfrḍ, g ɣ ig igill ɣ baba d ma. Sfld a mays Mlk. Hannu nit bahra yaɣ s tjmmaɛin xwanin. Dayid ur tssutlt ifrigi taganin. Mad awa Ṛebbi iga lmqṣud? Lmqṣud a sidi iga-t Ṛebbi d kiyyin, lli yumrn yara f inna tamaḍunt-ad. Yamr an dark yili usafar-ns. Riɣ i Ṛebbi imikk n tammnt n tzuknnit. Ad ak ur ijjlu Ṛebbi tirira, ula isshel cak timggura. Tammnt n tzuknnit? Nnan-ak dari taddarin. Durt tawi durt. Yat tssn taddarin llan squqqin-t kullu gis aln. Ira gis ṭṭalb n lmzgida, ira gis lamin, ira gis umɣar, irint gis tilli ur unin. Ad as daɣ nlqm imuḍan ɣ ntni. Ay dadda Sɛid ur trart, ak id irurar Ṛebbi ɣ tiggura n ljnnat. Fk-iyi imikk n tammnt. Waxxa ɣar s urṭṭal. Iɣ tjji immi, rad swuriɣ d yiḍ d uzal, rad ak fruɣ atig-ns s kraḍ twal. Zayd ittin, aflla ur tssgut tismummin. Wallah waxxa talla tidamn ḍlanin ur tḍari gis tmṭṭit. Kiyyi ula amɣar, ula lqayd, ula lamin, ula ṭṭalb, ula kra yaḍnin. Ḥennu gig a sidi nkkin dinna, a gik iḥennu Ṛebbi. Zayd aɣ nnan wass kiyyi ula mak. Zayd s mammi f Ṛebbi tajt-iyi nkki. Nḍalb lxir i Ṛebbi lli t ur ittḥasabn yan. Amma afgan iɣ ak yad jmmln, rad ak ssrbun kigan d lɛar. Wa tnt ur takkat a yebba Sselṭan i tasa. Han rad txsit zud taccumɛit. Imeṭṭawen n Ɛgida ar ssissusn tigudiwin n tcaga. Nɛl iblis a yebba Sselṭan ad xzut. Ad t-inɛl Ṛebbi. Ay ur slt a Ɛgida. Kemmi d Ṛebbi ɣ nsuggi ɣ rrja. Diwim Lḥasan. A ur ittekkes yan lfayt ɣ irgazn. A ur ttut ma s turut argaz. Argaz d nneṣ. Sfld-iyi a Ɛgida. Is trid ad jjiɣ iɣ t-inna Ṛebbi? Iyyih. Iyyih a yebba Sselṭana. Iɣ iga lebxur, neɣ leḥruz, neɣ ṭṭelba, hati tssnt ukan nekkenti timɣarin. Iɣ t-id ur nrur s isḥjdrurn d umeṭṭa, ar nttagel rrja-nneɣ ɣ tkerkas, is d mi istfaln gar ṭṭelba. Nekk a Ɛgida, ur ɛad ttamnɣ s umihi-nna. Ak irḥem Ṛebbi, a lɛalim Sidi Brahim. Amin. Inna-yi, ṭṭelba ur dis ka ɣran Lqur'an Lɛaḍim. Ɣran, ferrzen-tt, issan is gis izzugz Ṛebbi asafar i kullu ma igan timuḍan. Ig d gis ula lfarayd, d mamnk s aṭṭan medden izerfan. Ma fell-ak illan, ma fell-ak ur illan, d ma iḥermen, d ma iḥellan. D iferrez gis ma s ur itḍlam Ṛebbi yan. Tɣzan ibba Sselṭana ɣ ma s tenna. Meqqar ur tekkat inml ula timezgida. Tiɣri ur tiga zwar tekkt skwila. Iga tta ismmestay yan s lɛaqlt illi ɣ raɣ tudert d ɣunck lli gis ikka. Mac a ɛemmi Musa, nssen nekkni izd atig n nqqurt tguma s ma s isɣa lɛenber. Afqir Sɛid, ur ira ɣ tammnt-ns a s tt-iṣeddeq, ula ira gis lbiɛ. Ma s tzayf ukka Lḥasan a ɛemmi Musa? Iswingem Lḥasan illi xer tiswingmi ddunit. Ur sul issen manta ra izzizwir ula manta ra iseggru. Itub yad, iggalli ṭṭelba, iggalli ma s ur s sul ittɛṣu. Iga bl ma s ar iswingim. Iffuɣ Lḥasan tizi yan, ur issen yan a tarwa n uman immuhwan, ula ma iswingem ula ma d nwan. Ula mani ɣ ra d-yawi tammnt lli s inna i mas ɣila nna ɣ n tlla. Ɣaylli ur nra ula tramt a tarwa n Ayjran. Irẓa Lḥasan lɛahd n ttawba gr-as d Ṛebbi d mas d ṭṭelba. yurri daɣ tukkrḍa. Lḥaṣil, ur t ihul a ismmestay lḥram d lḥlal imrwas-as, ur t ihul abla tjjim-as. Ya Ṛebbi, txelqt-aɣ nga ḍḍuɛafa. Iɣ ur ndar kiyat i limurat, ad aɣ-tessurft, tɣfert-aɣ iɣ nɛṣa. Ya Ṛebbi, amin. Ibba Sselṭana, Lḥasan. Ibba Ɛgida. Lḥasan. Man kan tgit? Awa, hayya ɣiwi. Man kan tga yemma-k? Ur sgunfu s taywi. Taḍuri ad ibba Sselṭana ur d kiyyi ka ɣ tɣama. Tamaḍunt ad tuta kiyyi inna-k, tut-iyi nekki ultma. Tagurramt, aẓur n ccerfa d lɛulama d tussna d tɣurma. Ha, ass-n ur tasi taywi lhemm n tammnt ma s ad tmerkas asafar. Han uzneɣ Dadda Ɛumar a t-id-yawi ɣ udwar ayd aw iswar. Han ur tara ad ẓẓalent tizwar, skiɣ id dari tella tammnt. Tammnt n tzuknnit, tili lḥurr, tagzzumt iṣfan. Ra t-id-yawi dari dxali. Ibba Ɛgida, ad akk sul ur tessiḥel tagi-inu. Iwiɣ-d yat tammnt n tzuknnit, smerkseɣ-as-d usafar-nneɣ. Tammnt n tzuknnit? Mani ɣ tt-id-tufit? D mani s rkik ma s tt-id-tesɣit? Wellah ar iɣzan ṭṭalb n tmezgida, ibba Ɛgida. Ɣir fkiɣ-asen yan snat tugmimin, syafa rraḥt. Iwi-tent ukan imikk n sshu. Yak? Syafa-s rraḥt. Friɣ-tent ɣilad kun. Awa jj-itt taywi ad tsunfu. Hayyi ddiɣ. Yukka-d s lxir d lehna, ibba Ɛgida. Fell-awen lehna. Ar isggunfu s Lḥasan, ar ittebbi ɣ iḍuḍan, amla d-iskay garjan s ɣ Ṛebbi iṣber ya imikk, ula yurri tiɣarasin n cciṭan. Lḥaṣil, ra ig lḥal iɣ wayyur neɣ sin. Tejji ibba Sselṭana, ay gan ṣṣaḥt yukk-itt lḥal. Ad nini tamaḍunt lli zud tin ur tekka, mac Lḥasan netta, zɣ ass-an akka isha. Ula isawal ula iṭṭṣa. Jjj ad ɣik iwi kra n lefḍur lli dark iɛezzan. Aɣrum ufarnu d wargan d ya lberrad n watay iceḥḥren iɛezzan. Bismillah a yelli. Bismillah. Lḥasan? Lḥasan. Naɛam. Bismillah a yiwi, sir ad tefḍert. Uhu a yemma. Nekk ur akk igi mi tefḍert. Ukk ukk a yiwi. Ẓriɣ ɣas lliɣ iyi yuki lḥal, akka tekkert s igenzi. Ma k-yaɣen? Inna? Nɛam a yelli. Rwas ukan is rad ɛebbiɣ tawenza, acku ad ar didi tacka. Git a yelli tazrurt bla tawenza. A yessimlel Ṛebbi sseɛd-nnem. Ad am-d-yawi Ṛebbi kra iwis n midden iɛedlen, ma kem-ittastarn testert a yelli Ḥenna. Amin a inna. Ɛgida, is ɣid tellam i Ṛebbi? Ibba Sselṭana, kcem-d a ma. Bismillah. Alla ɛun a Ɛgida. Amin. Alla ɛun a yelli. Kem isserbeḥ Ṛebbi. Aywa, mamnk kan tgit? Awa, ncekr i Ṛebbi. Amma ṣṣbaḥ-atin? Miyyan ɛla xir, lḥemdulillah. Iseqsa gim lxir. Aywa, manza nza? Uckiɣ-d ad am-nniɣ kra n laxbar. Walaynni tqama nnger ididi. Wah, wana a ibba Sselṭana. Is nga tazzanin? Aywa, ma d gan iwaliwen-ad? Lḥasan-inu. Lḥasan? Is ihenna lḥal? Ihenna ur ihenni. Mn ɣass lliɣ iyi yuki lḥal, akka isha, ur a icetta ula ar issa. Ma srs iga lḥal? Yak ur daɣ. Uhuy. Taẓallit ɣ lweqt-ns, taguni ɣ icca imensi-ns. Aywa, ma d-iggran? D ma yejran? Ma d as isɣunan lliɣ illa ɣ lḥalt-an? Ɣanna as riɣ ad t-issanɣ. Acku kemm ar gim itḥeccam, a srm isseflid. Ɣaylli illan ɣ ugayyu-ns, kemm a mmu ra t-tinna, acku nekki ur iẓḍar a yi-t-inna. Ɣar thenna a ibba Sselṭana. Rad as-kkseɣ lxaṭer. Ssiḥleɣ-as ar d iyi-d-inna ɣaylli iḥban ɣ wul-ns, izzazg tasa-ns. Awa ha kemmin. Ad d-yawi Ṛebbi ma ɣ illa lxir. Lxir d kemmin a tagurramt. Awa, ad kem-iɛawen Ṛebbi. Amin a ltma. Inna? Mi ɣanna a yelli? Ma tra ibba Sselṭana? Ma ad taqsa? Sfeldeɣ am tennit-as, lxyar d kemmi. Yak ur d nekki. Zayd a yelli Ḥafṣa, agum damel ɣ lɛin. Tɛemmert tixibit han tmnaṣṣa. Zayd a yelli, fiɣ-am rrḍa. Waxxa a yinnu. Iɣ yad iga usɣar aḍjar uggug a Ḥefṣa, gufren imazzan, ran fell-as aman n tregwa, iqqen isura. Ur salin ɣ ubaw addag-ns wala sar izzegzaw ifer-ns. Iɣ ur izuzzer iẓuran ɣ wakal, izger asulil ar t-isselken i tilkki ufza. Iɣ d ijud Ṛebbi, juden-d igenwan, ili waman. Ma d akk issuger umazzal, iɣ akk iqqen tirgiwin, issanf fell-asent isura. Iqqen-d ɣ waman n wakal, iɣ d ikka lxir igenna. Nḍalb lxir a Ḥefṣa i Ṛebbi lli tt ur ittḥasab yan. Amma afgan, iɣ issen is rad ak ijemmel s issegni, ra k yajj ar d ilkem ucerrig aɣemmiɣ. Isseɣlu fell-ak iqli. Wallah abla. Ḍalbeɣ i Ṛebbi lbaraka n lɛulama d ccrafa d lawliya, ɣikelli fsint timukrisin lli zrinin, ay ifsi xetta. Ya Ṛebbi tabaraka wa taɛala. Lḥasan? Saɛida? Ak yaɣn a yiwi? Zɣ ma tjji inna-k a bedda ar gellbn izmaz. Yan fettuten gar izmaz a ibba Ɛgida. A win tikni ma mur ad ikfa afus ur illa. Yufa-d aẓumn i waman wala awal. Uhu a yiwi. Aẓuẓi n lhemm, iɣ t-issil yan ɣ wul-ns ur t-dran d yan dars iɛezzan, ra t-iẓḍ lhemm. Ar d amumna wenna s yexsan. Acka xf Ṛebbi a ibba Ɛgida, smammiɣ fell-as. Fkiɣ aḍar i tillas, a yi-isamḥ ix ffuɣ aɣaras. Uhu a yiwi. Ur ft agayyu-nk i tillas. Iɣ dar kra n tmukrist mu tgammit afessay, ini-yi-t. Ini-t i ibba-k Ɛgida. Sawl. Sawl a yiwi Ḥenna. Han ur tkṣuḍt amya. Kṣuḍɣ. Kṣuḍɣ ad iniɣ talli daɣ ijran a ibba Ɛgida. Lkm laxbar immi tḍr daɣ s tmaḍunt. Twrri daɣ ɣik tlst i ntkka. Wak, wak a yiwi. Yak ur nn daɣ turrit tukrḍa? La, lih wayna. Allah a yiwi. Max, mad ak tt id ikman? Lliɣ iyi ilaḥ tamment lli rad smrksɣ d usafar, walli dar tlla ḍalbɣ-t. Ssuɣ-as iman. Mac iqqar wul-ns. Ur naẓan ur ḥennan. Kṣuḍɣ. Yat immi lli sul dari illan ɣ ddunit-ad, a yi tt izbu waṭṭan. Ar swingimɣ aylli ɣ rniɣ. Akurɣ-as-tt. Ihnna lḥal a yiwi. Yan iɛṣan tigwrist, itub iḍalb i Ṛebbi ad as isamḥ, iɣfr-as ddnub. Sidi Ṛebbi iga bu tlila ḥennanin. Iẓḍar ad ak isamḥ ɣ ddnb-ad lli tskrt. Zayd a yiwi dars. Ḍalbt-as ad ak isamḥ. Ur sul dari udm a s a t-in lkmɣ a ibba Ɛgida. Rwaḥ a yiwi Lḥasan ad dik munɣ. Nḍalb-t nluḥ fell-as lɛar. Iẓḍar ad ak isamḥ, iɣ issn talli f as tukrt tamment-ad, is t-yuki lḥal. Waxxa a ibba Ɛgida. Iɣ iyi isamḥ, rad iyi iffuɣ unkid-ad. D ur rad msal ttuɣ ajmil-ad a ibba Ɛgida. Ihnna lḥal a yiwi. Awaha. Qil s tiɣi. Ad nflɣ taggat-ad n usngar i lbhayim urriɣ. Sliɣ k inmun nkid k dars. Waxxa a ibba Ɛgida. Ya Ṛebbi. Ak iṣṣbeḥ Ṛebbi a yiwi. Bɣiɣ ad saknni. Tmun dis ibba Ɛgida dar ufqqir Sɛid, tkka s aɣaras. Tnna-yas ma ijran d ma illan, d ma f yukr, tḍalb tluḥ fell-as lɛar, a isamḥ i Lḥasan. Iggall ufqqir-lli ur as ar ittsamaḥ. Lḥaṣil n wawal, ur ifl Lḥasan, igan s ufqqir Sɛid udmawn n inmɣurn n uḍwar d ccrfa d igurramen. Afqqir-lli, zud walli ittekksen aẓar i umjjuḍ, inna mmu tggrt ig d idammen. Iddu Lḥasan ar tent-iṭṭɛbar, ar tent-ittffi, ar ikella, ar inssa, ar iswingim aylli ɣ irmi, ikk-t-id a srs ikk yat tggurt yaḍni. A ur imil, iḥeccem ɣ tgmmi n Ṛebbi. Awa ssadat, ur nssn ma iɛmmrn ula ma ixwan. D ur kn-iffuɣ lxir kullukn. Llan giwn igurramn, ccrfa d iɛamiyn. Ngan udmawn-nx d winnun, s ufqqir Sɛid nḍalb-as a isamḥ i Lḥasan ɣ ddunit ula lixrt. Ɣ imikk n tamment lli as yukr, ur nn gis ikka a stt-izzenz ula a stt-icc. Lmeqsud-ns, ur t-iga bla sis ikmmel asafar i mas yawi-d Ṛebbi ccifa f ufus-ns. Nkr a yiwi Lḥasan, ssudn agayyu n dadda-k Sɛid, ḍalbt-as ad ak ismḥ. Sfld-iyi a ṭṭalb n tmzgida lli iɣran 60 ḥizb, d lḥadid, d lburda, d lhmzya. Irin ad ssawsn ɣ lmunkr d tukrḍa. Ak awa ihdu Ṛebbi a Dda Sɛid. Ak ihdu kiyyi nit. Ɣar samḥ-as a Dda Sɛid. Ɣ d ur ad iɣ nsul iwrri, nkni ra ig inagan, nawi-t s dar lqaḍi. Sfldat-iyi a ljmaɛt. Tgim inagan n ddunit ur awin lixrt. Is ur samḥɣ i lxlq-ad n Ṛebbi, acku yukr-iyi. Qqn-d ilmma igguran ṛṛḥmt f Lḥasan, ukan ɣaylli t bahra iẓẓman, ikṣuḍ yan wass ɣ ussan ad d-itawi mas laxbar. Is daɣ iɛṣa, yurri tukrḍa. Issn iɣ iḍḍar ddr, is ra sul ur tnkr tikklt-a. Yurri dar ufqqir Sɛid s usmammi d umṭṭa. Ha lɛad n Ṛebbi a Dda Sɛid. Ṛebbi? Max t tssnt a war laman? Aɣ nsalafan. Ad ak ssudnɣ aḍar-nm. Ak issudn ubrkan. Ma rad ak skrɣ ad iyi tsamḥt? Ad ak gaɣ ismk. Ar ak ttiniɣ sidi. Ad dark swuriɣ tudrt-inu kullut. Sul bla ṣulḍi. Tssnt iɣ a tallat idamn a yiwis n Sselṭana, ur rad ak samḥɣ. Abla s yan ccerḍ lli rad ak iniɣ ɣira. M yan ccerḍ qblɣ-tn. Ig-it walli gisn irxan, ad asiɣ lḥmu iẓran, ar ftuɣ f iggi n trgin ḥmanin. Samḥ-iyi ka. Ccerḍ ur iga bla yan. Ad ttahlt yat illi lli dari illan. Mamnk? Is d ṣṣaḥt aya niɣ d ijawjawn? Allah a wddi a Ssi Sɛid. Ad ttahlɣ kmmlɣ ddin-inu. Awiɣ-d ma ittawsn inna-nu. Samḥt-iyi kiyyiɣ ddnub-inu. Ɣass-an rad dari lɛid. Ad tkemmelt ddin-nnek. D semḥeɣ-ak, xtann iffuɣ-t ccekk. Imma ma ittawsn i inna-k, xtann ass-s ur twargat. Max a Dda Sɛid? Acku illi lli rad tahelt, tga tazzenzumt, tg tabukaṭ, tg takucamt. Leɛjin n Ṛebbi ɣ iseggi-ns. Takucamt? Tazenzumt? Ur a tsawal. Yallah, zayd. Mciwir d ifxik, mciwir d ddin-nnek. Dda Sɛid. Han awal nniɣ-ak. Ittɣwi Lḥasan s iɣumdan llanin gr igilm d wanuḍ, mknna ka iskr, ra ifix f iɣ aylli iqṣuḍ. Iɣ itahl mad as-ittgudin ɣ tgemmi, izayed lḥml f utellis. Ur sul iga mas ɣ rraḥt, ula illa gis. Iɣ ur ira as-t-itahl, han lixrt isamḥ gis. Afella wawal, ar ismkilil Lḥasan imuraṭ aylli ɣ irmi, iqqn aln-ns irẓm tin Ṛebbi. Iddu dar ufeqqir Sɛid azekka-yan, isiggl ackin d leɛdul ar ansul ɣaṣṣan. Ccin sun dɛun, ffuɣn, iɣama-d Lḥasan. Away wa Lḥasan, zayd dar tarwa-nk n leḥlal. Hatni ɣ uḥanu-yan. Waxxa a Dda Sɛid. Lḥasan. Is d kmmin a igan Siman illi-s n Dda Sɛid? Yyah, nekk a stt igan. Is ar twargaɣ niɣ tmit? Inna-yi baba ma ur akk tsawalt. Uɣẓan-ak. D ur ad tannayt ula ar tsflitt? Ula xeṭṭa, ur fell-ak iskarkes, akka nna iga lḥal. Inna-yi ur tfettut. Tkucmt. Fettusa. Hayyi, daba ad awd-tmir ɣer Rryaḍ. Iɣ ur nufrɣ wala ar tjiwjiwɣ, fasr-iyi tanatamт ad. Tanatamт ad, iga-tt lli ak-inna baba, illi ur a tsmuqqul. Uɣẓan-ak. Ur a smuqquleɣ ɣ aylli issḥam Ṛebbi. Ula ar sflideɣ ɣ aylli issḥam Ṛebbi. Ula ar ttiniɣ ɣ aylli issḥam Ṛebbi. D ur a fettuɣ ula ar ttekkaɣ ɣ aylli issḥam Ṛebbi. Maf iyi-d za issutl baba ma isutiln ad? Zayd saqsa-t. Maf iyi za tskert ɣikad a Dda Sɛid? Illi yanna dari illan. Tɛezzu dari. Tga qa inu wallen-inu. Tg tadiyyanit. Ggalɣ-as tagallit meqqurn, ur km akkaɣ bla i kra urgaz mmu iṣḥa liman-nnes. Ckrɣ-ak-tt a Sidi Ṛebbi, ḥemdɣ-ak-tt. Ak isserbeḥ Ṛebbi a wddi a Dda Sɛid. Ɣikad a tarwa ad tga lqiṣṣt n Lḥasan n Sselṭana, idawam-as itub, itahl, yaru tarwa, idder ɣaylli as-iɣaman d tawja-ns ɣ lehna. Ar ittṣeddaq, ar ittḍalab i Ṛebbi lɣufran d lmusamiḥa. Ṛebbi a tarwa-nu, iga Lɣafur Rraḥim, iga Arḥam Rraḥimin. Awa, zaydat ad tsunfum, ar daɣ yamr Ṛebbi s kra igiwr yaḍnin.